Che cazzo hai fatto? Mi ho fatto incazzare l'omino focaccino No, ma perché? Maia, mi ha lasciato due cuori, lo stronzo Ah, lo stronzo che spara lontano Sì, sì Ma non ce lo voglio stare lì a picchiarlo adesso Hai curato il figlio di puttana Ebbene, con questa simpatica morte iniziamo Porco Porco chi? Eh, porco lui che adesso ha il mio jetpack Devi stare molto, molto, molto cane Molto cane, molto dio Eh, cosa? Ma perché? Allora, dimmi che cazzo Dove è finito A parte che non ho una spada decente Ma non ho bestemmia No? Mi sembra di sì Eh no, ma la mia frase più la tua, sai Tu hai detto molto cane Io ho detto molto dio Ah, capisco Ma sto tizio qui? Non vedo quanta vita però Stavo facendo una barca Mi sta a tirà No, niente Non è anche altro Spererei che non abbia fatto esplodere la mia tomba No, non ancora Se vuoi te la faccio esplodere io però Minchia 200 erotti di vita Sti cazzi Eh, 250 Quasi Ma prima gli ho fatto un colpo No, pure il crash no Ma vaffanculo È solo che non posso recuperarti la tomba Ok Eh, perché c'è il tizio di fianco Ah, bene Allora, se io arrivo Però se vuoi posso rompere gli spawner Ok Ok Oh, Cristo Ho sentito esplodere qualcosa La cosa non fa molto bene Cosa abbiamo qua? Uh, l'armatura Che figo Me la metterò Non è che ci abbia vinto Non so Di acciaio temperato Penso Ma sento che sta continuando a spararmi lo stronzo Anche se sono dentro la torre E gli sto rabbando la roba Ah, sfigato Dovrei anche reggiorare la mia vita E' tanto esplode su se stesso Esplode su se stesso Cioè, si sta auto-legionista Cioè, si sta auto-legionista Ah, eeeh Chiamiamola così La skill che ha per distruggere la torre Esplode su se stesso Ah Eh Adesso però c'è un problema Ok Ci sono un po' di ragni No, no Questo è uno scheletro Merda Esci da qui, esci Esci rapido No Eh no Me ne stavo a pigliare Me ne stavo a pigliare Ma sei tornato a te nel server? No, ne Porca troia Mi ha fatto un pelo Con una di quelle palle di fuoco Che non ne ha idea, guarda Ok Penso che Una non fa malissimo Due sì, però Eh sì, effettivamente No, beh Mi ha lasciato già prima due cuori Quindi Ma non ho questo Sta tirando Si sta auto Tirando sulla torre Anche se poi Tra una balla e l'altra Cerca di mirare anche a me Mi sembra Sì, mira anche a me Noo Che cazzo ti gridi Coglione Sbraita Sbraita abbastanza Sbraita abbastanza Sì, effettivamente E lì che se la sta gridando Ma tu stai registrando o cosa? Sì, stavo registrando Ah, ok Sto cercando di far spostare Madonna Che legnata in faccia Sto cercando di far spostare Il tizio dalla tua tomba Perché ogni tanto Auto-esplodendosi C'è l'esplosione Che arriva abbastanza vicino Alla tua tomba Eh, lo so, appunto Se lo faccio spostare Verso tipo il quarry di Vimbor Ah, no Verso il fuori, va Verso il fuori del quarry Che è un'ottima idea Salvataggio del quarry di Vimbor In corso Ah, sarai anche al 33% Del jetpack Se ti dà una mossa A ritornare magari Eh, sta riloggando Sei lento a caricare Non ci posso Vabbè, se c'è il computer di merda È esploso da solo Ha solo bisogno Di essere un attimo Focato Tu, mamma Ma anche Fa anche il rumore del ghast Sto qua ogni tanto Sono scemo io Del ghastly Del ghast Ghast, ghastly Era più divertente Mica abbiamo i Pokémon E Vaffanculo Dicevamo Sì, era figa Esatto Allora, dunque Eh, sì Interessante Una morte molto interessante Aspetta che mi sta Eccolo Sto laggando Ah, comunque sono morto anche io Figurati se te non laghi No, sai Morendo Ritornando nel mondo Da una parte all'altra del mondo Ogni tanto capita Sai come Ah, Pippa Sei morto E hai parlato all'altro Cioè io cerco di salvarti Il culo Del Cerco di salvarti il culo Per il tuo Cazzo di Coso Come si chiama Per salvarti La tua tomba Per non farti perdere la roba E te no Ricambi così No, grazie Tanto Già che sono qua a casa Ehm Volevo guardare Do cazzo è? L'ender L'ender Cosa Tu No, è vuota Tin C'è il tin adesso Soltanto nel Nel coso Tranquillo Nessun problema Ah Tu che davi per scontato Che mi si fosse imballato L'impianto di smistamento La risposta è Però è solo molto lento No, no Ha smistato tutto Perché ho ancora Alcune fornacce Le ho ancora doppie Che fanno tipo Due cose a tempo Ecco Tipo Una fa Tin e Iron E l'altra fa Tipo Gold e Copper Cioè Sono ancora miste Me ne devo Ampliare Ma se Quell'arnese Lì Dov'è che Vimbor Tiene queste Cazzo di Barche Dall'ingresso A pieno terra Interessante Questa osservazione Stavo giusto andando Anch'io Da quelle parti E se Ti giri a sinistra Vedi che c'è un Coglione Che sta andando Ti ho inquadrato Già da un'ora Ah capisco Guarda Aia Aia Basta Oh che Fico E non fai a tempo A prenderne solo una O prendi tutta la stacca Cotto attacchi Sì infatti Una cosa è 16 Va bene Arriva prima Arriva prima Ma arrivi prima te Sei partito due anni fa Sono da sbrigarti Eh vabbè Senti Devo lasciare spazio Alle imbarcazioni Che Vanno Più veloce No Perché Era anche un codice Della Come si chiama Come si chiama Ho luoto In memoria Su come si chiama Il codice Della strada Però a livello Navale Marittimo Potreste aver ragione Che bisogna dare Mi sembra che Bisogna dare la presenza Alle navi più Veloci Mi sembra E poi Forse anche Quelle che hanno Tipo le vele Perché stai Dig the gun In mezzo al mare Perché sono troppo veloce Mi sto annoiando Ah Ah che vanno pare Se le due barchette Non è che Ho visto Un aura nod Forse Ma non ce ne frega Un cazzo C'è uno Con la shader Brillano come si fosse Ah già Che te c'hai la shader Che ti sbarluccica Anche il buco del culo No volevo dire Più o meno Ho una barca Una? Allora Diamo un po' Dove Ustrunz Quindi sei morto anche tu Giusto? Ma va? Cosa te lo Credo senza jetpack Fermato Esatto Guarda un query Allora Chissà dove è il tizio Non lo vedo Non lo vedo Te lo vedi La mia morte Lì a mezz'aria Davvero Eh? Sì Lì a mezz'aria Adesso quasi quasi Sono tentato Di fare la troiata Del secolo Eh? No Non ce l'ho fatta Se ti recuperi Il tuo coso Lo sto attirando Ma E' qua dietro Per caso? No è qua Che sta mirando me Però non capisco Perché non mi sta tirando E la cosa Mi preoccupa Mi guarda Ma non mi sta tirando Io mettere le spalle al muro No Lo sto attirando Lontano Ma dove sei te Eh ma io mettere Le spalle al muro Quando uno ti guarda Così E ha capito Però Pericoloso? Cioè se siamo in acqua Non posso avere Le spalle al muro Anche te no? No Mi sono cazzato Hai quasi Hai quasi finito Di svinchia Oh dovrei essere Quasi più o meno Sotto la tromba Ma non ho capito Dove sei morto Qua su Ah fanculo Non mi basta La dirt Ah ah Non ti basta la dirt Ah si ok Ho visto la tua tomba Dov'è? Porca puttana Se poi Te lo agri Un attimo te Intanto Sembrerebbe che non stia Tirando le palle di fuoco Per adesso A meno che io Non sia già morto Otto volte Non me ne sono ancora accorto Così poi io Recoprirò le mie Oh Oh cristo Sono arrivato in fondo Al coso Perfetto Dove Dove lo attiro adesso Che sono troppo distante Dal Hai detto sto cazzo Per caso? No Ho detto Oh cazzo Ah E ho un cazzo Hai un cazzo Beh si Effettivamente Sei un uomo Quindi giustamente Ne hai uno Dovrei esserne provvista Poi c'è C'è gente Che invece Dice di essere provvista Ma non è provvista Poi c'è gente Che è provvista Di una manichetta Davanti in cio Vabbè anche te Cazzo Vabbè anche te cazzo Voi subito A beccare lì I negri di turno No Vai via Via Con chi c'è L'Eco Un ragno di merda Che però sta affogando Ah Io in teoria invece Dovrei salvarmi Spero Basta che ti muoviti Perché sto qua Secondo me c'è Qualche bug di mezzo Sai Perché non mi sta Tirando le palle di fuoco Però mi guarda male C'è sto ciclopino Che mi guarda malino Dai cazzo Quando ci metti A recuperare una cazzo Di tomba Eh Dovrei esserci Ok Posso volare Ok Già che stai volando Attacca un blocco Sotto alla mia tomba Un blocco Due o tre blocchi di dirt Giusto da non farmi cadere Gli oggetti sotto Poi vieni qua Ti agri testo Sto bestione Gentilmente Io mi fotto E mi recupero La mia roba Sono qua Se vedi me Poi vedi anche lui Ma lui non lo vede Davanti a me Tipo Mi vedi che sono girato Cioè Sembra che sto guardando Te ma sto guardando Lui Veramente La scaletta per salire Addirittura Agrati il bestione Qua Probabilmente Finchè non lo tocchi Non ti dice niente Ah bestione Ce l'ha con me Ancora Ma si è buggato Non lo so Però io proverei Quasi quasi Magari a mettermi Un paio di pezzi Di armatura No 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 Non farlo Accurare No Ho finito il cibo Ah già ma c'è Le mele Addirittura una scaletta Cravafiga Eh gatto Mi sono allontanato io Allora Montiamoci le scarpine Mettiamoci il jetpack Mettiamoci quello E cicciar culo No non era così Una spadina Ce l'ho Sì Qua togliamo St'ammasso Obroprioso Di terra Non ti stai a picchiare No ma picchiato Probabilmente perché mi ero solo avvicinato troppo Ok Recupero delle energie in corso Ma non è che Il caso qua da Vimbor Trovo Un archetto Un archetto Ah potrei dartene uno io Se vuoi E sminchio E sminchio da matti Però ce l'ho io Me lo dì Me lo dì Somma questi due Che ne fanno uno decente Forse Però poi non ho nient'altro Che cazzo le hai messi E ti ho lanciati per terra Ma dov'è Dov'è No Quelle purtroppo no Ah no ne ho due Ma non ti serviranno un cazzo Due frecce faccio poco Eh sì Le frecce cos'è che Le piume Sì no niente Non si può Ah è fatta Tieni Due frecce Allora Dunque Ma dov'è Dov'è che non sono perso Dov'è È sempre qua dove era prima Ah ok Aia Ma quanto ha di vita Sto stronti Tua mamma Sempre due cinquanta No vabbè Però io Ho mezzo cuore Sì ma non gliela fama Ad aggararlo Eh sì Ad aggararlo di sicuro Il problema è Sì no Cioè A tankarlo E a Adesso è andato sott'acqua Non morisse sott'acqua Questo stronzo Vedi il problema Sai cos'è La tua ex piantagione Di alberi What Come cazzo Ha fatto Come cazzo Ha fatto A tirare il filo in fondo Sta tirando a me Sto stronzo Ti perdi così Dalla distanza E a quanto pare Ma che cazzo È un cecchino Vabbè Sì evidente Con quell'occhio Che ha Voi che non veda Mi manca Abbastanza facilmente Però Aia Dicevamo Scusa Eh però Intanto arriva vicino Aia Ma te Scusa Ma te lo vedi da qua? No Ah ok Questa le sue palle arrivare Aia Questa l'ho presa in piena faccia Porca troia Colpisci qui Colpisci qui Ecco Un po' più giù Bastardo Dove sapevo No no C'era ancora con te? Sì ma dobbiamo toglielo Da lì in mezzo adesso Come facciamo? Vimbero e poi Ah Dai dai fuoco agli alberi Ah Tira Tira dai Stronzo Vieni qua Ma Vadi Aia Questo l'ho presa Non è che lei ha una batteria Da queste parti No eh No Devo andare a casa E ho il 15% di batteria Che è il minimo indispensabile Per riuscire a Tornare Per riuscire a tornare a casa No vabbè Non è il 15% Ovviamente il 17% Però Per sicurezza Ritorno a casa in uver mode Così sono sicuro di arrivare planando E non vado ad incastrarmi in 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 mezzo al mare Dove poi non riesco più a sbrogliame In cammino anche io A parte che abbiamo rubato 16 barca testa Dovremmo farcela arrivare Sì Meno che non incontri 16 squilde di merda Che ti spawnano davanti Cosa che è già successo Beh Non proprio 16 però Mi ricordo nel vecchio Simpatico server Che tipo Quando c'era ancora Carb che giocava Prima che Si Prima che si Dedicasse a Altre attività Extracurricolari Che tipo Per andare a casa dei Carb Che avevo Era tipo via mare Se non me ne ricordo male Avevo Mi ero fatto Però non stavo registrando forse Avevo fatto tipo Una cosa come Tipo Tre barche Per sicurezza No? E Praticamente è successo che Sono Ce ne ho rotte Otto Perché me ne sono fatte altre Durante il tragitto Perché Non riuscivo Cioè mi continuavano A spawnare O andavo a cozzare Contro le alghe E in automatico Si distruggeva Il Il coso Mi si distruggeva La barca Sai quando vai Le lili pad Come cazzo si chiamano? Sì sì Ecco quelle Io ho fatto Allora io Aspetta Che bello che è Con l'armatura di maglia Eh? Sono figo Con l'armatura di maglia Eh? Oh nella minimappa Ti vedo solo Dunque Aspetta un attimo Che deposito un po' di merda Io una volta Avevo degli archi E delle frecce Qua a casa Ma non ricordo Dove li ho messi Cosa? Fermo Fermo Fa male Tre E sono in armatura Sì Sei danni O tre punti di cuore Cioè insomma Hai capito Fa male Io una volta Avevo delle frecce Però non mi ricordo più Avevo anche degli archi Ma non mi ricordo più Dove sono Allora questi sono a metà Quindi va Di frecce Ne prendo uno stack E va a fangolo Però non Non trovo più I cosi Non trovo più gli archi La cesta laggiù Dei No Non è la cesta Nei mob Non trovo più Dove cazzo ho messo gli archi Ho meglio Arrabbati qualcuno Non me ne sono accorto Perché nello smistamento Gli archi Non essendo staccabili Non li ho messi Arco No Ma non c'è io davvero Ma stiamo scherzando E io quelli che mi hai dato Li ho uniti Quindi C'è alcuni Sì sì No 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 Penso che gli abbia Arrabbati qualcuno Perché un paio di archi Li avevo Allora dunque B O W Abbiamo degli archi Ipercazzuti Per caso Perché non lo so Non l'ho mica ancora guardato Nel pacchetto Ma sai che abbiamo Sai che abbiamo Gli iron shortbow Della Tinkers What the fuck Ah quelli Abbiamo anche L'invar Reinforced Bow Della Thermal Come si fa? Mio Anche il Bow of Bone Ma Non so Quale sia migliore L'invar Mi fa tanto di figo Perché Flux infuse E da allora Vogliamo parlare di quello Electrum Blend No Troppo complicato Da fare adesso Da fare al volo Io opterei Per farmi L'invar Non so perché Mi piace l'invar Ma è un cazzo Di spendazione Ma anche no Allora Vediamo un po' Invar In Ma l'avevo fatto L'invar Si ma se non sono Capace a scrivere Ok Due di invar Mi servono String Me ne servono tre Grazie Tanto Ah beh Forse Io sto Ordinando la roba Dal mio impianto Ma la gente Non so che mi sono fatto L'impianto Di ordini Ma va bene Quello impianto Si insomma Quello che Si è visto Molte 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 E molte Volte Hai lasciato Le string Impattata Ah si Perchè non le hai prese No Così Ti servono Sennò Me le riprendo Io Da pari Grazie Allora Allora Mi serve Uno String E mi faccio No no Già fatto Allora Lo stick Lo metto qui Qua ci metto Questo Questo qui E quello lì Perfetto Non so che tipo Di arco sia Però mi sa Che è figo Vuoi provare? Dammelo Allora Andiamo a Vediamo se riusciamo a Portarcelo fuori di coglioni Quei bestione Allora Proviamo Ma lo sai che siamo già a 20 minuti Dicendo cazzate E facendo i cratini Con Con quel cazzo di affare Di Di golem Della mia fava Ma è divertente Eh Da matti Perché sali così tanto? Ci sono i miei Perché almeno Vado solo avanti Di W e basta Ma basta Anche basso Come sono io Ma non Non vedo Qualche altezza a 6 Ti vedo Vagamente Sulla minimappa 136 100 Ahia Che cecchino Ragazzi Cazzo Sto andando in linea retta Se inizi a andare A zigzag Voglio vedere Se mi prendi Ma sei Come minimo Una decina di blocchi Più in alto di me Adesso sono a 99 98 97 Ah Per caso sta bruciando Scusi Signore Sta bruciando Signore Dove ho cercato di Dove è sto figlio Di buona donna Su Che mi sono Mi sono rotto Il cazzo Ma dov'è Eccolo qua Sock Passato Mi fai 15 Io gli faccio 10 Ah vedi i danni Io no Sì Al momento però Ce l'ha con te Ma che cazzo Ma che cazzo Di salto Ho fatto Hai visto Catroia Ma sei preso Una steca No Tu non hai idea Di cosa ho evitato Immagino Immagino Fa meno danno Cosa devo aspettare Che stia saltando Quando è fuori Gli fai più danno E vabbè Ah come stia curando Ho visto i numeri verdi Bastardo 20 20 E Quanto Quanto ha di vita ancora 44 Ma riusciamo a tirarlo giù Prima di Di due ore Mi ha appena fatto 24 di danno E lui però Mi ha fatto 5 Ah nel culo Prenditi sta freccia Nel culo Bastardo A grattare un po' te Che ce l'ho sempre io Che cazzo Ma sta tirando anche a me Il merda E non è che Quanto ha di vita Il coglione 98 113 107 98 113 108 92 E io c'ho mezzo cuore Allontanati cazzo Sono già lontano Che mi tira lo stesso Fin qua Devi girargli in tondo Se no Continuerà sempre A prendere Ad aggrare Si è appena curato al massimo 150 Di cura Ma come cazzo ha fatto Adesso ha 120 di vita 128 Merda Si è liberato Fanculo Sono morto Porco Hip Porco Come scusa Non ho capito Sono autocensurato Ah grazie Prego Ma dici c'è Gli affamo Eh io sono morto Ma vaffanculo Se gli affai Ma dove devi colpirlo Sto coglionazzo Per farlo morire prima Comunque Però veloce C'è Ne resterà soltanto uno E mi sa che resterà Soltanto lui Sai Porca troia Ok Sono in viaggio Muovete Che ho finito le frecce Ah ecco E prendi E che prendo Ah ma aspetta un attimo Che io Mi sa che io ho tirato indietro Una palla di ghast Prima sai Ma anch'io Quello che ti stavo dicendo Prima che Non sai cosa ho evitato Che gli ho riflesso indietro La sbar La palla Non mi esplosa addosso Non ho preso Nessun danno Adesso Sto combattendo così Praticamente adesso Aspetto che mi tira Tocca da tennis Si Praticamente si Ah sto sotto la nave Ma sta Ah ya Si ho preso danno però Ma non ho capito Ma scusa Sta aggrando te Che sta tirando sotto Non penso Perché io sono Da Sta aggrando Sott'acqua lui adesso E lascia solo Eh Fai il culo E randella Ma no ma Poi mi picchia anche me Se mi avvicino troppo Esplodo come prima Non ce ne voglio Oh piccolino Hai paura di rovinarti le unghiette Si Sai stasera Devo andare a battere Non volevo saperlo E penso Neanche quelli su youtube Anche perché Oddio Diciamolo Non sei proprio un bello spettacolo Ma va Non avevo dubbi In merito sai Ah boh Fanculo Te e tua mamma Ma va Fanculo Ma parliamo di cose serie Come sono andate le ciucche capodannesche Capodannesche Ma Sono andate che Moreremo tutti Ti vedo Ti vedo Perché sei da un'altra parte Da ogni morte Perché lo stai allontanando Come sei bravo Eh Grazie a Cassius Si fa come si può Non mi colpi adesso Che se no moro Vuoi che moro Te e tua mamma Porca troia Che legnata sui denti Mi ha tirato Lui le sue cazzo di esplosioni Ma cioè Sembra che mi tira Le palle di fuoco Dal Vaffanculo Ciao Ciao Stato un piacere Ciao Si Da come la Da cosa l'avrei capito Eh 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 Ma Però dobbiamo trovare il modo Di risolverla Quella Ma io sto Sto laggando bruttissimo Io ignoro lui Lui ignora meno Forse Ma proprio forse Ma tipo La risolviamo un altro giorno Che come sei qua Va troppo per le lunghe Si A meno che Non la vuoi risolvere sul tuo canale Stavrebbe anche a fare Però Stavo pensando A una Mezza idea Che mi è venuta in mente Lui riesce a nuotare Anzi no Lui nuota però Cazzo Mh No Oh Guarda Un max Selvatico Adesso ti faccio Attacco fuoco Bomba Adesso magari saluti E Con questo arrivo Mi dispiace Parlate più tutti insieme Perché ancora Capiremo Capire qualche parola Ecco Non fare Gli attacchi Ferrofuoco Che con l'elio Che hai ingerito Potresti esplodere Scusi Lei Cosa sta facendo Adesso E' libero Mi sono Appena svegliato Buongiorno Non mi sono appena svegliato In realtà Mi sono appena risvegliato Buongiorno comunque Con le attività Stramboidi E probabilmente Adesso mi metterò A Nerdare Su Minecraft No Tu vieni su Minecraft Vengo su Minecraft Ma non Non ho voglia di pensare Ikimoto Devo veramente Devi picchiare Cos'è che devo picchiare? Ahia E' un golem Perché lo riattacco Mi parte una stack di frecce Quando torni Cazzo Devo girare indietro Vabbè Mentre io faccio Avanti E convinco Max a venire A daggrare Sto cazzo di golem Direi che Possiamo Lo zombie nano Sul pollo No Ma io ci metto Tre quarti d'ora Tipo Solamente A Loggare Adesso loggo Solamente Per farti piacere No Tu devi Loggare Per venire A impestare A sangue Sto negro Mi hai detto Questa cosa qua Ma L'ubicazione geografica Di Sto negro E dove Ho il query O dal query Di Wimbor Dipende Dalle Dei punti di vista Quale Dei tanti Query Direzione Ovest Tu vai Verso Ovest Fino a quando Non trovi Della terra Immersa Ho passato Metà Della giornata A editar video Ah Pensavo Che fossi Avesse passato Metà Della giornata A caricarti L'istanza No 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 Quella Devo metterla A scaldare Tipo La macchina Cioè La lasci lì Vai a prepararti Un uvetto La coq E quando Ritorni Interessante Ma sai cosa Ho scoperto Che non abbiamo Più frecce Stai scherzando Eh Sì No Cioè No Non sto scherzando No Non sto scherzando Sta continuando A randellarmi Io sono dietro Una montagna Interessante Come famo Abbiamo lo stampo Della freccia Da usare Volendo Termino Termino Processo Termino Processo Termino Facciamo così Prepariamoci Interrompi la registrazione Poi la riprendo io Eh O la riprendi te O la riprende Max O la andiamo a prendere tutti quanti in culo No La riprendo io la registrazione Ho tipo 150 gigabyte di spazio su 4 terabyte di materiale non editato Devo continuare a editare Non posso registrare più niente Mai più Mai più Fino a quando non ho svuotato il disco fisso non registro mai più Ok va bene Ok va bene Sì Sì Anche Sì Anche quello Perché Tirare più un pelo di figa E un carretto di Pena passante Esatto Perfetto Andate dal Lord va Che è meglio